Ib tsoom phooj ywg, hnub no tau ntev kawg nkaus los tsis tau tuaj xuaj ntoo li, ob hnub ntawm kob cua loj loj li tag ces tsis tau tuaj xuaj ntoo li. Hnub no tuaj xuaj ntoo, tuaj suav seb ntoo dam tsawg tsob thiab ntshua tsawg tus ceg lawm. Tsob ntawm no ntshua ib tug ceg na, ho tsob pem no npau hlo thiab na. Ub, nyaj deb ntsia mas zoo nkaus lov kiag ib tsob tab sis mas tuaj txog no lov ib sab xwb, ntshe ntoo dam, ntoo ntshua kiag ib sab xwb na. Ntshua sab loj tseg sab me ub. Ntshe xav tias tsam lwm xyoo yuav laj laj xwb taws na ntshe thiaj li lov ceg loj. Peb mus saib sab pem no lawm nrad na. Sab pem no zoo nkaus li kuj lov ib sab ceg thiab, ib tug ntshua kiag ib sab. Ub, cua loj tiag tiag li. Cov ntoo no ua ntshua tas. Ntshua kiag tus ceg ntoo loj kawg li. Khuv xim tshaj plaws na. Ub, tsob ntoo no mas muaj txab kawg kiag na. Qhov no yog qhov nyuam qhuav tuaj hlais kiag tib zaug xwb, hlais kiag ib pliag ces ntuj nag thiab na. Tsis tau tuaj hlais lawm, ib nta tais, ib npag ib nta tais. Muaj txab kawg thiab tab sis mas cov cua yuav loj luaj. Peb mus saib tom ntej tod mus rau hauv qab teb hauv na. Hauv no hauv tseem tshuav deb tsis tsawg no puag hauv mam li ntsig lees los rau sab tom no na. Ces rov qab mus tawm rau nram ncauj ke kuv tuaj na. Ub, qhov no mas cua heev tiag tiag thiab, xa ntsis ntoo no ces ceg sib ntswj tag ho ua ib tsob tim no lov ntho. Ub, tsob tim no na, tsob tim no lov ntho ho ceg mas sib qhaib tag, peb mus kom ze seb cas lawm. Ub, tsob no yog tsob qhuav xwb tsob no. Tseem dais rau qhov tias nws tseem qhuav thiab. Ub, muaj txab kawg no tsob no tab sis nws qhuav ntej thiab. Peb mus saib rau yav puag nram qab teb no na, nws kuj pom nplooj daj daj puag nram no thiab, saib mus li cas na. Ib tsob nyob rau ntawm nruab nrab teb no lov ntho xwb na. Ntho tus ceg los mus. Ub, cua mas loj tiag tiag lauj. Xa tej nplooj no ces twb tau muaj peb plaub hnub no tej nplooj no tseem ntxeev tag lauj, cua heev tiag tiag na. Twb yog ntoo tsis lov kiag. Peb saib tsob no muaj txab npaum cas na tsob no. Ub, tsob no yog ib tsob muaj txab kawg kiag thiab na. Lawv ib riag ces lawv npaum no na. Ib ntau kawg ib nta, tab sis mas xiam rau qhov tias cua loj rau tseem dam thiab. Ub, los kiag nram kiag sab uas los txab loj loj lawm ntag na. Nram kiag tsob ntoo loj kawg, ntshua kiag sab ceg no, tshuav sab me. Ub, khuv xim dhau lauj. Cua heev dhau na. Mus saib nram qab teb seb li cas na, seb puas muaj cov lov ntxiv ub. Tam kom txhob muaj li xwb ntag na. Ib tsoom phooj ywg na, qhov no yog puag nram nruab nrab teb, yog nram qab teb na. Kuv cov ntoo no mas loj zoo tiag tiag, nyuam qhuav cog tau 10 tawm lub xyoo no xwb twb luaj plab hlaub no tas na. Mas ntoo loj zoo kawg. Qhov no nrad ces yog nram kwj ha. Qhov no rau puag tom no ces pais rau tom ib ntav zag yuav mus rau nram kwj ha na. Ub, ntoo yas ntoo yas. Paub tias tim kuv tsev, tsev taws yog twb tsis muaj chaw rau taws li no los tseem dam heev npaum no thiab lauj. Tej lwm xyoo ntshe rau taws tsis tas lauj. Rau pem no, rau pem no ces ceg tsa nqug rau pem no. Tshuav ib tsob puag tod, tsob tod ces tsa tshib xwb ces mam ua saib yog ua cas na, tsob puag tod. Qhov no rau puag nram qab teb nrad nyaj tsis muaj cov dam lawm ne. Xav kom txhob dam xwb lauj, ntoo yas mas. 10 xyoo ntxiv tom ntej no cov ntoo yas no loj heev lawm, ntshe yuav luaj nkaus tsob ntoo yas ntag lauj, luaj nkaus kub dub luaj nkaus kub dawb ntag lauj. Peb rov qab mus qhov no rau puag pem luag teb. Qhov teb no tej zaum kab tias yuav muaj li yuav luag 2 hais taj ntawm no. Qhov teb no, qhov kuv laus kawg no los vim yog thaj teb no xwb, ua heev dhau lawm kuv thiaj laus na. Tau hlais tau txhiab puas nyiaj no ces tau coj mus yos qhaub piab los tha kom txhob laus na. Tab sis laus no tsis tau tha qhaub piab dua thiab. Peb mus saib tsob pem no rau yav pem luag ces pais tsev thiab na. Tsaus ntuj thiab yoov tom dhau lawm. Ub, tsob no ua cas cia li lam los no ne. Tsob no nyuam qhuav los kiag ua ntej thaum cua yuav hlob no xwb sav. Nplooj nyuam qhuav lwj tag no xwb ne. Sab dhau, yog peb pais qhov no pem pais tsev xwb na, sab dhau, nce toj kwv li thiab. Ub, thaj puab nram zos no yog yawm txiv thaj na, yawm txiv thaj los kuj dam muaj li ob peb tsib tsob thiab na. Dam pawg lug puag hauv tej no xwb. Puag sab tid los muaj ob tsob nyob puag pem chaw kaum teb pem no zoo nkaus li qaij qaij thiab. Yog loj mus saib ces tias qaij xwb nyaj tsis tus dam. Saib ob tsob puag hauv no, dab laug nkawd tseem tuaj hlais txog puag hauv no. Ub, tsaus ntuj ces los mus tsev xwb na. Qhov no ces yog puag nram yawm txiv qab teb lawm, twb tsaus ntuj no quaj zom zaws lawm. Lub tsheb mus tus npaiv tshiab kawg, lawv twb kheev txog nqi siab kawg tab sis mas kuv twb yuav luag tsis kam muag. Tsheb tshiab no, lub tsheb no mas ib xyoos no mas nws khwv tau mus qhaj ntawm 10 tawm lab na. Mas txawm nqi siab npaum cas los yeej tsis kam muag na. Chob tom no mus tsev lawm. Dab laug nkawd lub tsheb tshiab nkawd qhuav yuav nyob tim no thiab. Nrhiav khoom ib puj no tim no. Qhov no thaj teb nyob sab tim no thiab na. Hais cas dab laug Tsav Txhiaj Thoj daim tim no ne. Yawm txiv daim qhov no pem. Thov kawg, ntoo mas loj kawg ntoo kawg. Tej tau muaj 15 rau xyoo twb yuav muaj 20 xyoo no na, yog ntoo no loj kawg.